Pemirsa pengabdian desa adat kuta, Mang Deside, ngelola sawatara aset duen pemerintah Kabupaten Badung Ring Kuta sampun kedagingin. PMK Badung pacang digelis ngicenin hibah pengelolaan sawatara aset silitunggilnya ni Kewentenan pasar seni kuta. nanging sakingulas aset wenten ring ku nonnten makasami kesukseahan indek pengelolaannyae majang desa adat anodin Gatro sane oleh hiba sanepriang Des desa adat ku Wenten Kutus unit nanging wantah kudu sane kecumpuin oleh pemke Badung, inggih punika pasar seni kute pura melanting Tugu karrang miwah Indra belakang Pura kayu senten parkir pasar seni Kuto tembok penyengker setro asem Celagi utawi seter kau Balegong puro Dalem Cedak waru, balai pesanakan mewah perantanan puro dalam cedak waru. Selanturnya ne mewah lima unit nenten kecimpuin dados hibah inge punike wangunan warung kuliner patlikurlos, plasa genah pemelastian, arsop ring ajeng puro dalam cedak waru, warung kuliner pantai sekeh mewah genah parkir pantai sekeh. Kepala BPK Ade Badung Ido Ayu Istri Yanti Agustini Mosang sujatinya ne aset sane apcang kasuk serang wantah wangunan sane wenten ring lahan duen desa adat. Risang pun blik bagang Kaserengin sekretaris darah Badung samian wangunan inucap pacang ka Icenin, nanging rauh mangkin kantun ngantosang persetujuan DPRD Badung. Lianan punika indik kewentenan wangunan sane wenten ring tanah pantai sane pinako aset pemkap pacang memperkanti indik pengelolaannya ni. Perwata Bali Post Mulingayang